Nah, kada usah dilaksanakan, maka ambillah dengan nasihat. Dengan nasihat. Kalau nasihat ini pun juga kita tidak mampu, maka tidak ada jalan lain selain mengingkari dengan hati, tidak menyetujui dengan hati. وسلم يا سلام على النبي خير الأنام والآل والصحب الكرام. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أمرنا بالأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له خالق الخير والشر. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله خير البشر. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد النور الأزهر وعلى آله وأصحابه وذريته وأتباعه إلى يوم الحشر. أما بعد. Yang kita hormati dan kita cintai para habaib dan para ulama, para muhibbin, hadirin, hadirat, rahimakumullah. Pertama-tama, kita panjatkan puji dan syukur yang setinggi-tingginya ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang memberikan taufik dan hidayah serta inayah kepada kita, sehingga kita pada malam ini dapat kembali berkumpul bersama-sama di majelis yang penuh dengan berkah ini. Salawat dan salam kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada seluruh keluarga, para sahabat, zuriat, dan pengikut beliau sampai hari akhir nanti. Para muhibbin rahimakumullah, al-hadisur rabi' wa thalathun, hadis yang ke-34 dari 40 hadis. An Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu qala, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, man ra'a minkum munkara falyughayyirhu biyadih, fa in lam yastati' fa bilisanih, fa in lam yastati' fa biqalbih, wa dzalika adh'aful iman. Rawahu Muslim. Dari Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, beliau berkata, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang melihat daripada kalian munkaran, akan sesuatu yang ditentang oleh syariat, maka hendaklah dia merubah sesuatu itu dengan tangannya. Jika dia tidak mampu, maka rubahlah dengan lisannya. Maka jika tidak mampu dengan lisan, maka dengan hatinya. Yang demikian itu dengan hati merupakan paling lemah keimanan seseorang. Hadis riwayat Muslim. Para muhibbin rahimakumullah. Di dalam hadis ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan barang siapa yang melihat. Nah, barang siapa yang melihat daripada kalian akan sesuatu yang ditentang, diingkari oleh syara, oleh agama, maka hendaklah dia merubahnya. Nah, pengertian melihat itu bisa melihat dengan mata bahwa sesuatu itu jelas-jelas munkar, jelas-jelas ditentang oleh agama. Maka di saat dia melihat yang demikian itu, hendaklah dia bertindak. Oleh para ulama dijelaskan bahwa termasuk di dalam arti melihat adalah mengetahui dengan nyata. Sesuatu kemunkaran. Di situ dicontohkan antara lain di dalam gedung yang tertutup atau di dalam sebuah rumah yang di situ diadakan pelaksanaan-pelaksanaan kemaksiatan seperti permainan-permainan musik. Nah, maka orang yang mengetahui dengan pasti bahwa itu adalah permainan-permainan yang diharamkan, yang ditentang oleh agama, maka di saat itu dia diperintahkan untuk bertindak dengan salah satu di antara tiga tindakan tadi. Ada kalanya dia masuk ke dalam gedung itu, kemudian menghancurkan segala macam yang ditentang oleh syara. Jikalau tidak, bahwa dia dengan mulutnya, dengan lisannya memberikan nasihat. Jika tidak mampu, maka dia menjauhi tempat itu sambil dengan hati yang benci kepada yang munkar itu. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Yang tidak termasuk di dalam melihat atau mengetahui adalah menyangka. Nah, kalau menyangka itu kita kada diperintahkan untuk mengintai. Kita kada diperintahkan untuk meneliti. Kita kada diperintahkan untuk mencik, mencari tahu. Umpamanya di dalam sebuah tempat, sebuah rumah itu ada kedengaran sesuatu, sesuatu yang sesuatu itu bisa bentuknya munkar, bisa tidak munkar. Nah, kalau kita mengetahui demikian, bahwa di dalam rumah tuh ada suara-suara, tetapi boleh jadi suara itu munkar atau tidak munkar. Nah, kita kada perlu bertindak, tinggalkanlah yang demikian itu. Anggaplah, ihtimalkanlah bahwa itu tidak munkar. Karena kita kada mengetahui dengan pasti, kada melihat dengan nyata. Para muhibbin rahimakumullah. Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, beliau sewaktu menjadi khalifah seringkali berkeliling untuk mengawasi rakyatnya. Nah, di waktu beliau berkeliling itu, beliau mendekati sebuah rumah yang di dalam rumah itu ada suara orang muntah. Biasa suara orang muntah kaya itu suara orang minum arak. Bila kebanyakan minum arak, lalu gegeruak kaya muntah. Nah, jar Sayyidina Umar nih ada orang muntah di rumah nih. Jangan-jangan nih orang beminuman. Tapi boleh jadi juga orang muntah biasa aja. Nah, lalu Sayyidina Umar melompat pagar karena dikunci, lompat pagar rumah itu, dan beliau dubrak rumah, pintu rumah itu. Ternyata benar, di dalam rumah itu ada laki-laki sedang minum arak. Para muhibbin rahimakumullah. Di waktu itu Sayyidina Umar marah kepada laki-laki itu. Nah, ujar si laki-laki, wahai Amiral Mukminin, sabar, tunggu, jangan marah. Kalau ulun berbuat satu kesalahan minum arak, pian berbuat tiga kesalahan. Napa jar Umar kesalahanku? Pertama, kesalahan pian tajassus, kesalahan pian mencari-cari orang nang berbuat maksiat. Ini ulun dalam rumah, pagar bakunci, lawang bakunci, ulun dalam rumah. Kenapa pian mencari-cari orang berbuat maksiat? Al-Quran mengatakan, wala tajassasu, jangan kalian mencari-cari kesalahan orang. Nah, satu kesalahan pian mencari-cari. Yang kedua, kesalahan pian melumpat pagar. Al-Quran mengatakan, masuklah kamu ke rumah itu melalui pintunya. Itu pagar ulun ada lawangnya, kenapa pian melumpat pagar? Nah, dua kesalahan pian. Nang ketiga kesalahan pian mendubrak rumah ulun ke tanpa izin. Ini rumah ulun, bukan rumah pian. Nah, kalau ulun kesalahan satu minum arak, pian tiga yang salah. Sayyidina Umar sadar. Oh, bujur jar Sayyidina Umar. Kalau demikian aku minta maaf dan mintakanlah ampun kepada Allah tentang kelakuanku ini, dan kuharap ikam jangan lagi minum arak. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi, perbuatan yang dilakukan oleh Sayyidina Umar ini adalah mencari-cari. Padahal Rasulullah mengatakan, barang siapa yang melihat, artinya mengetahui dengan pasti sesuatu yang ditentang oleh syara, hendaklah rubah, hendaklah dirubah. Nah, artinya kalau sesuatu itu kada pasti munkar, kada pasti maksiat, kita jangan handak mencari-cari, memastii kada usah, anggaplah itu sesuatu nang bukan maksiat. Kita ambil contoh umpamanya, seorang laki-laki memakai jam tangan kuning, utas kuning. Nah, kita melihat, wah, ini kuning nih, ini bisa emas dipakainya nih. Kenapa aku menakunakan di mana inya beulah itu emas kada? Nah, kada perlu menakunakan itu, karena kada tahu. Kuning itu barangkali besapu, barangkali apa. Wahini macam-macam, habang kawa, kuning kawa, hijau kawa. Nah, sesuatu nang kada pasti jangan dicari tahu. Anggaplah itu lain emas. Karena sekarang banyak nang kuning itu nang palsu, nang lain emas. Nah, jangan mencari tahu. Nah, itu maksudnya man ra'a minkum munkara. Para muhibbin rahimakumullah. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan tadi, kalau kita melihat sesuatu yang munkar, maka hendaklah rubah. Kalau kita melihat orang minum arak, pecahkan botolnya. Kalau kita melihat orang main gitar, hancurkan gitarnya. Nah, kayak itu tuh aturannya. Falyughayyirhu biyadih. Dan ini berlaku, bisa kita laksanakan dengan sepenuhnya terhadap orang-orang yang ada di dalam tanggungan kita. Misal di rumah kita ada anak, di rumah kita ada si A, si B, orang nang kita tanggung, orang nang kita pelihara. Di antara orang-orang yang kita pelihara ini ada yang melakukan kemungkaran, nah, kita berkewajiban untuk bertindak demikian, rubah dengan tangan, kada perlu dengan mulut. Ini anak buah kita. Ada main gitar, hampas gitar sampai pacah. Kenapa? Ini anak buah kita. Orang nang kita biayai, orang nang kita lindungi, orang nang kita ungkusi. Kada perlu kita ceramahi, ikam nah kada perlu lagi begitar tuh, kada boleh, itu kada perlu. Begitu anak kita main gitar, Rasulullah langsung menyuruh bahwa kita ambil gitarnya, pecahkan gitar itu. Bila kita kada macam itu, kita ngarannya menyetujui sesuatu kemunkaran. Menyetujui ar-ridha bil munkar, munkar. Menyetujui dengan kemungkaran sama dengan berbuat munkar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza umilatil khati'ah fil ardi kana man syahidaha fakarihaha kaman ghaba anha, wa man ghaba anha faradiyaha kaman syahidaha." Apabila dilakukan dosa, dilakukan kemaksiatan di muka bumi, maka orang yang melihatnya, menyaksikannya, tetapi hatinya benci, sama seperti orang yang tidak melihatnya. Orang yang tidak melihatnya, namun hanya mendengar kabar beritanya, tetapi dia senang, dia ridha, sama dengan melihatnya. Nah, jadi kalau kemungkaran itu berlaku terjadi kepada orang-orang yang di bawah kita, itu kada ada jalan lain selain daripada rubah itu kemungkaran dengan tangan. Ada anak kita memakai pakaian yang diharamkan Allah. Anak kita memakai pakaian yang membuka aurat. Oh, kita melihat, ambil pakaiannya, rabit, cancang. Jangan diberiakan, diberiakan urang pulang kena makai, atau dijual urang pulang makainya. Kada perlu ditagur, kam kada boleh nak ai makai baju nitu tuh, menutup aurat, kena jual aja. Nah, sama ai ngarannya. Jadi kalau orang di bawah kita yang berbuat munkar, nah itu kita bertindak falyughayyirhu biyadih. Para muhibbin rahimakumullah. Nah, kalau untuk orang-orang yang sudah bukan tanggung jawab kita, jiran misalnya, apalagi untuk orang-orang yang di atas kita, seperti pemerintahan umpamanya. Nah, kalau kita menegur langsung seperti tadi, akan menimbulkan fitnah, akan menimbulkan munkar yang lebih besar, nah kada usah dilaksanakan. Maka ambillah dengan nasihat. Dengan nasihat. Kalau nasihat ini pun juga kita tidak mampu, maka tidak ada jalan lain selain mengingkari dengan hati, tidak menyetujui dengan hati. Para muhibbin rahimakumullah, Imam Ghazali menyebutkan di dalam kitab Ihya berbagai macam kemunkaran yang terjadi, baik di dalam masjid. Di dalam masjid ini banyak kemunkaran. Apa kemunkaran yang terjadi di dalam masjid? Beliau mencontohkan isa'atus salah, jahatnya sembahyang. Kita melihat ada orang sembahyang nang rukuknya kada biris, ada tumakninahnya kada pas. Kita melihat ada orang sembahyang di masjid itu nang sujudnya batisnya balipat. Nah, untung orang tu sembahyang, kita berkewajiban untuk memberikan inya pengertian. Wajib kita, karena kita melihat. Nah, itu biasa munkar yang ada di masjid. Jadi kalau hendak selamat, masuk masjid jangan menjangangi orang. Orang sembahyang jangan dilihati, orang baca Quran jangan dilihati, ampun saurang haja urus. Bila kita huhulingang nah, jangangi orang, kan talihat ada yang batisnya balipat waktu sujud. Imbah sembahyang kita mau kada mau kita mesti memandiri orang itu. Bila kada kaya itu kita bulik membawa dosa, dosa meninggalkan amar ma'ruf nahi munkar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melihat ada seorang laki-laki sembahyang. Sembahyang. Begitu sembahyang selesai, datang kepada Nabi. Ujar Nabi, "Ikam lagi sakali sembahyang, ikam tadi kada sembahyang ngarannya." Sembahyang pulang inya. Nang kedua datang kepada Nabi, jar Nabi, "Ulangi lagi, ikam tadi kada sembahyang ngarannya itu." Sembahyang pulang laki-laki tadi sampai tiga kali. Ujar si laki-laki itu, wahai Rasulullah, ulun nang kaya itu pang sudah bisa. Nang kaya apa lagi? Nah, jar Nabi, ikam tu sambahyang salah. Kalau ikam sambahyang, rukunya macam ini, sujudnya macam ini, i'tidalnya macam ini. Nah, kaya itulah kalau kita melihat saudara-saudara kita nang sembahyangnya itu kada bagus. Itu kewajiban kita untuk membaguskan karena kita melihat. Dan di antara munkar-munkar yang ada di masjid lagi menurut Imam Ghazali adalah ikhtilatur rajul wal mar'ah bila hail. Bercampurnya laki-laki dan perempuan tanpa ada dinding pemisah. Nah, menyatu laki-laki lawan bini-bini kada ada lagi batas. Ini kemunkaran masjid. Panitia masjid bertanggung jawab di hadapan Allah. Kenapa mengurus masjid kada bisa nang kaya itu? Ini panitia masjid nang ampun urusan. Bercampurnya laki-laki dan perempuan di masjid tanpa ada batas yang memisah. Ini termasuk munkarul masajid. Kemudian beliau menyebutkan lagi di situ munkaratul walimatul urus. Munkarud diyafah. Kemunkaran-kemunkaran yang terjadi di dalam jamuan-jamuan makan. Artinya kemunkaran yang terjadi waktu acara-acara baaruhan bapangantinan. Ini sangat banyak kemunkaran-kemunkaran. Nah, oleh karena itu para ulama telah menyatakan bahwa menghadiri orang bapangantinan sekarang ini hukumnya kada napa-napa lagi. Dahulu wajib hukumnya. Kalau orang pengantin beseruan pengantinan di rumah, wajib menulaki. Kalau wahini bisa haram menulaki. Bisa haram kita menulaki itu. Kenapa sebabnya? Karena banyaknya kemunkaran-kemunkaran yang terjadi di dalam walimatul urus itu, acara pengantinan itu. Apa nang haramnya? Antara lain ikhtilatur rajul wal mar'ah bila hail. Bercampur aduk bini-bini dan laki-laki. Kada dipisah. Ini bini-bini sini badinding, laki-laki sini badinding. Nah, kaya itu mustinya agama kita mengajarkan supaya bapangantinan itu baberkah. Nah, nang kawin ni kena baik, melahirkan anak-anak nang saleh. Ini napa kawin bakaroke biduan, anaknya kena kakaya itu pang jua jadinya. Itu munkar. Kita ka pangantin tu supan. Supan ka pangantin napa? Nah, bejujugitan parak pangantinan itu, orang bakaroke, pakaian nang inggat mana batasnya. Jadi supan ka orang pangantin. Nah, padahal itu satu kemunkaran nang mustinya dicegah. Nang ampun rumah, nang ampun acara dahulu kada hakun. Pembakalnya nang tukang beri izin, nang tanggung jawabnya. Nah, itu munkar, munkar walimatul urus. Maka bapangantinan ni bila kada bakaroke, kada afdal jar. Kada afdal jarnya. Hakun urang kampung batuturuk baadaan. Bapangantinan ni pas-pasan duitnya, urang kampung batuturuk supaya ada nitu. Di antara munkar walimah lagi lubsus siyabil muharram, dipakainya pakaian-pakaian yang diharamkan. Nah, bini-bini makai pakaian nang buka aurat, bini-bini makai baju nang tarang kelihatan kulit, bini-bini makai pakaian nang kantat nang menampakkan lekukan-lekukan tubuhnya, semuaan itu adalah pakaian yang diharamkan oleh Allah. Kawalah kita managuri itu di urang pangantin, kebanyakan nang ditaguri. Nah. Jadi mun handak saruan pangantin imbah sambahyang subuh nyaman. Lagi belum datangan urang, mun sudah urang datangan kada kawa lagi. Nah, para muhib muhibbin rahimakumullah, apabila kita melihatkan, membiarkan hal-hal seperti ini, kita kada peduli sudah. Nang kaya apa kah, nang kaya apa kah. Nah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan, "Ayyuhan nas, muru bil ma'ruf wanhau 'anil munkar qabla an tad'u Allah, qabla an tad'u Allah fala yustajabu lakum, wa qabla an tastaghfirullah fala yughfaru lakum." Ujar Nabi kita, wahai manusia, laksanakanlah amar ma'ruf nahi munkar itu. Kalau kada, ujar Nabi kita, ikam berdoa kada dikabulakan Tuhan lagi. Makanya kada pangabulan lagi doa kita nih. Kenapa? Kebanyakan melihat nang munkar, katuju lawan nang munkar, walaupun kita kada menggawi nang munkar. Jadi ujar Nabi kita, sebelum ikam berdoa kada kabul lagi, ikam beristighfar kada didengar Tuhan lagi istighfarnya. Akibat apa? Akibat meninggalkan amar ma'ruf nahi munkar ini. Dalam hadis lain, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan, "Ayyuhan nas, muru bil, innallaha la yu'adzibu bi amalil khassah hatta yarawul munkar baina zahranaihim wa hum qadirun ala an yunkiruh fala yunkiruhu, fa idza fa'alu dzalik azzaballahul ammah wal khassah." Sesungguhnya Allah tidak mengazab, Allah tidak akan menurunkan bencana dengan perbuatan orang per orang. Misalnya di kampung tuh orang nukar arak, bawa ke rumah, kena malam minum di rumah bersembunyian. Rata-rata sekampungan bilang kayak itu, malam kita minum arak, cuma di rumah masing-masing aja. Nah, Allah kada akan menurunkan bencana karena tertentu-tertentu, sehingga mereka itu melihat yang mungkar di tengah-tengah mereka dan mereka mampu untuk mengingkarinya tetapi tidak mengingkarinya. Bila mereka melakukan demikian, maka Allah akan mengazab secara umum, baik yang umum atau yang melakukannya. Di kampung kita melakukan maksiat, padahal di kampung tuh orangnya 500 umpamanya penduduknya. Nang handak maksiatnya paling-paling 200, 300 nang kada handak, cuma bediam, kada ada tindakan. Cakanya 300 ni beruntak, kada katuju, kada jadinya. Tapi baranai nang 300 urang ini nah, baranai. Termasuk pembakalnya baranai jua. Baranai jua. Akhirnya berdirilah munkar, maksiat macam-macam. Nah, di sinilah Allah menurunkan bala. Di sinilah Allah memberikan azab. Di sinilah Allah akan menurunkan bencana. Mampu merubah yang munkar, tapi kada melaksanakan. Para muhibbin rahimakumullah, kalau kita tidak mampu dengan tangan langsung, maka dengan nasihat. Jika nasihat kita pun tidak mampu karena tidak ada ilmu umpamanya, maka tidak ada lain selain dengan hati tidak menyetujui yang demikian itu. Hati membenci dengan demikian itu. Kita ini bemutur, umpamanya bemutur. Di pinggir jalan ada orang bakaruki ini tuh, bahas pengantinan. Sekada-kadanya kita kada katuju lawan kejadian itu, hanyar selamat. Bila kita cangang, nah, sampai habis katuju ngarannya nitu. Itu katuju ngarannya. Jangan turun sama sekali, umpat di situ orang. Sama aja jua pada turun. Nah, jadi sekurang-kurangnya itu kada menyetujui, kada menghiraukan dengan kemaksiatan itu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Tushiku hadhil ummah an tahlik illa salasatu nafar." Ujar Nabi kita, "Hampirlah ini umatku binasa kecuali tiga orang." Pertama, rajulun ankara biyadihi wa lisanih wa biqalbih. Pertama, seseorang yang menentang maksiat dengan tangannya, lisannya, dan hatinya. Fa in jabuna biyadihi, jikalau dia takut dengan tangannya, fa bilisanihi wa qalbih, maka dengan lisan dan hatinya. Fa in jabuna bilisanihi wa biyadih, maka jika dia takut dengan lisan dan tangannya, fa biqalbih, dengan hatinya. Nah, mun kita tu kada katuju, maulah kita cangang, manyirit haja kada handak mun kada katuju nitu. Amun cangang tu katuju artinya. Fa in jabuna bilisanihi wa biyadih fa biqalbih. Maka dengan demikian dia selamat. Nah, kalau kada, kada selamat kita. Itu pun nang kita kada suka dengan hati haja, adhaful iman, ujar Nabi kita. Itu paling randah iman seseorang. Nah, kemudian dalam hadis lain Rasulullah menyatakan, "Walaisa wara'a dzalik minal iman habbatu khardal." Tidak ada lagi di belakang itu daripada iman walaupun sebiji sesawi. Lawan tangan kada merubah, lawan nasihat kada, hati kada jua. Nah, hati kada jua, katuju. Maka berarti orang itu tidak ada iman lagi walaupun sebiji sesawi, ujar Nabi kita. Walaisa wara'a dzalik minal iman habbatu khardal. Hadis riwayat Muslim. Jadi tugas kita yang pertama adalah menegakkan amar ma'ruf nahi munkar ini yang utama sekali dalam keluarga kita dahulu. Siapa orang-orang nang kita tanggung, siapa orang-orang nang kita urus, itu dahulu nang kita tegakkan amar ma'ruf nahi munkar ini dengan sesuai apa yang disabdakan Rasul tadi, dengan tangan, dengan lisan. Karena kita berhadapan dengan orang yang berada di bawah tanggung jawab kita. Seperti pemerintah, itu kan kita ini di bawah pemerintah. Kalau kita berbuat kemungkaran, pemerintah berhak saja menghancurkan kemungkaran itu karena kita berada di bawah tanggung jawab pemerintah. Nah, rumah tangga kita, anak bini kita dan orang-orang nang sekitar dalam rumah tangga kita itu tanggung jawab kita. Kita yang bertanggung jawab di hadapan Allah tentang keselamatan mereka. Bila kita melihat kemungkaran, kada ada jalan lain lagi selain daripada hancurkan kemungkaran itu. Nah, kemudian hadis yang ke-35 dari 40 hadis. Ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam, Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. لا إله إلا الله، نستغفر الله. لا إله إلا الله، نستغفر الله. لا إله إلا الله، نستغفر الله. لا إله إلا الله، ونتوب إلى الله. لا إله إلا الله، محمد رسول الله، صلى الله عليه وسلم. فيا أيها الراجون منه شفاعة، صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم.